Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita bakalan kasih lagi tutorial tentang upgrade SSD ya pada laptop Acer A4560 lagi. Oke, sebelumnya kita harus juga tahu nanti setelah kita upgrade SSD itu kita harus bisa mengcloning ya. Kalau kita ganti SSD-nya ke OS, kita harus juga bisa gantinya nanti. Jangan cuma bisa ngebongkar di sini, tapi nggak tahu nanti nggak bisa di switch ke OS-nya. Oke, yang pertama yang harus kita lakukan adalah pastinya membongkar lah, bongkar dulu ininya. Jadi yang mau tak upgrade pada kali ini yaitu SSD-nya 240 GB. Oke, akhirnya aku buka. Kita lihat aja ya. Kok ketutup lagi? 6.5 hours later. Aku ngeri guys, takut ada yang patah. Oke, udah ya. Jadi ini cukup agak kotor, nanti tak bersihin dulu, banyak debu. Nih ya, banyak debu. Jadi inilah bawah dari laptopnya. Jadi ini ada DVD-nya yang nanti bakalan kita ganti. Ini harddisknya. Kita lihat ininya juga berdebu. Nih, debu ya. Sama kipasnya juga udah kotor. Nanti kita bersihin. Ya, pertama kita buka dulu ini ya. Buka harddisknya dulu. Oke, ukuran harddisk dan di dalamnya tak pisahin ke kanan biar kita nggak bingung. Nah, ini jadi harddisknya, terus kita ambil ininya. 6.5 hours later. Oke, sudah lepas. Nah, sekalian kita unboxing ya. Unboxing dari yang kita pakai ini. Oke, jadi ini SSD-nya. Ini ya bondnya nanti. Jadi ini sekitar 800.000 ya guys ya. Untuk upgrade SSD yang ini aku beli yang SSD dari Samsung 860 Evo 250 GB. Masih disegel ya. Oke. Kita buka aja langsung. Di dalamnya ada ya buku, ada garansi juga di sini. Oke, langsung ini. Jadi ini SSD-nya guys. Kecil ya. Iyalah kecil. Jadi ini HDD KD-nya yang bakalan kita masukin nanti.
hati-hati. Ini jelek ya, jelek. Makanya kita ganti ke yang asli. Oke, kita dapat obeng di mana-mana. Oke, maaf. Oke, jadi ini tempat masukinnya. Ya, cara masukinnya kalian lihat dulu. Ini kepalanya ya. Nah, ini juga sudah ada pemisahnya. Nah, lubang itu. Nah, jadi gini, harus dimasukin itu ya. Oke, ini ya udah nggak melayang lagi. Jadi ada murnya ternyata di sini. Terus kita pasangkan di sininya ini tadi. Oke, sudah kepasang yang aslinya biar kayak kelihatan mulus gitu ya. Cuman memang butuh sedikit paksaan tadi. Ya, setelah ini masuk, ya kita masukin ke sini. Mur di sini. Tapi kayaknya sebelum aku masang mur ini aku mau bersihin dulu ini ya deh. Apa? Prosesornya. Dan tadi aku udah beli nih thermal grease untuk prosesornya. Oke, kita buka dulu ya. Oke guys, aduh, sorry jatuh ini. Oke guys, tadi maaf ya blur ya videonya, karena untuk dari jauh. Nah, ini tadi SSD yang sudah kita masukin, udah jelas ya kelihatan ya. Sama ini tadi udah platnya juga sudah dipasang. Jangan lupa platnya dipasang, terus mur HDD-KD-nya ada 4 buah ini dipasang biar ininya nggak ngangkat. Nah, terus dimasukin. Nah, jangan lupa harus sejajar ya. Nah, sebelum itu maaf ya blur ya. Jadi sebelum itu aku mau membersihin dulu ini ya, prosesornya sama grafiknya. Oke guys, ini tadi emang agak sulit ngelepasin kabelnya. Nah, ininya biarin dulu. Nih ya, kalau mau dilihat kotor nih, debu nih. Debu semua ya. Ini debu semua. Ntar ya, kita bersihin dulu. Nah ini, jadi kita bersihin dulu. Ini kita bersihin guys ya, ventilasinya. Sekaligus kita rawat nih laptop sampai kotor. Oke, mungkin udah. Setelah kita bersihin kipasnya, kita pasang lagi. Tapi sebelum kita pasang,
Langkah baiknya kita kasih pasta prosesornya. Di sini. Jangan gitu caranya, bukan gitu caranya, Babang. Boleh kayak gini, boleh diratakan terus. Oke, sudah kita masukin. Hal yang selanjutnya kita lakukan adalah memasukkan casingnya kembali. Nah, baterainya kan di sini. Tahu cak, ininya patah ya, di tempatnya. Oke, kita masukin, kita ketek-ketek. Kita pijat ininya. Ntar ya, aku cek dulu ya. Ininya tinggal kita tutup bagian RAM-nya. Oke guys, sudah ya. Oke, selanjutnya kita tes, hidupin. Ini sudah ya. Halo. Mau nggak ya dia hidup ya? Oh, alhamdulillah. Karena mau guys. Mau dia welcome guys. Pertama kali membedah laptop sendiri. Memang kalau kita belum cloning dia masih lama buat booting. Lama buat booting. Ya kalau kalian belum berpengalaman sekali, kalau saranku ya lihat sampai 2, 3 sampai 4 kali gitu loh tutorial orang lain. Jadi jangan sesumbar sekali nonton, oh aku bisa gitu loh. Tapi pas di dalamnya pusing nanti. Ini pun aku udah nonton kayak lumayan berapa kali gitu. Baru
berani coba sendiri. Karena kayaknya simple gitu loh, simple dan perlu telaten aja untuk dipelajari. Oke, ini sudah ya. Ya gimana nanti cloningnya? Oh, nanti kita pakai aplikasi EasyUs to do backup. Nah, ini lama banget bootingnya, lihat. Kadang tinggal dulu.